Tänä me alustamme Carmeni ja Rowley abielu registreerimist ja laulattamist. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. On aeg võtta oma laululehed ja laulda üks tänulaul. Esimene laul oma laululehtedelt. See laul, nii kummaline kui ta ei ole, on pärit millegi pärast Inglismaal. Loen laulatuse kõnemõtete aluseks mõned lugemised pühakirjast, koguja raamatust, esimesest Johannese kirjast ja Paulus esimesest kirjast korintlastele. Parem on olla kahekesi kui üksi, sest neil on oma vaevasti hea palk. Kui nad ka langevad, võib teine oma kaasase üles tõsta. Aga häda sellele, kes on üksi ega ole teist, kes teda üles aitaks. Ja kui üksikust jagu saadakse, panevad kaks ometi vastu ja kolme keermelist lõnga ei kista nii kergesti katki. Armsad armust üksteist. Armastus on Jumalast. Ja see, kes püsib armastuses, püsib ka Jumalas. Ja Jumal püsib temas. Ja nüüd jäävad usk, lootus ja armastus need kolm, aga suurim neist on armastus. Aamen. Saame istuda oma kirikupinkides. Arm
armsad Carmen ja Raul. Teie tyttär Isabella. Emad ja vanoemad. Kaduisa. Hõed, vend, kasuvennad, onu. Lähedased, eriliselt välja valitud sugulased ja sõbrad. Kuidas see kõik algas? Sain ühe kirja, kus teie kaks seda kirjeldate. Ega nii paljusid aastaid ei ole ju kerge lühidalt kirja panna. Ja ma ei tea, kas te ka vaidlesite, kuidas see oli, sest mäluga on ju nii nagu on. Aga te kirjutasite, oli juunikuu viimane päev. Aasta oli siis 2002. Carmen tuli Tallinnasse oma sõbrannale Kristile külla. Juba oli hakanud hämarduma. Tüdrukud otsustasid magama minna. Ühtäkki helises aga Kristi telefon ja helistajaks oli Kristi tuttav noormees, Raul. Ja tüdrukud otsustasid panna riidesse ja minna õue. Maja kõrval liivakasti äärel. Kas te 2002 nii väiksed olite või? Ei olnud. Liivakasti äärel kohtusid Carmen ja Raul esmakordselt. Koheselt tekkis hea klapp. Jutustasime koos kuni varajaste hommikutundedeni. Pärast paari nädalast ootamist otsustas Raul Kristilt Carmeni numbrit küsida. Ja nii sai meie ilus lugu alguse. See nooruse armastuse aeg oli ühtaegu nii romantiline kui ka tormiline. Ning peagi mõlema põikpäisuse tõttu meie teed läksid lahku. Meile mõlemal aga oli selge see, et me kuulume kokku, kuna igapäevased mõtted olid ikkagi aina üksteise juures. Mõõdus 2 aastat ja kohtudes taas üksteisega oli meile mõlemale hetkega selge, mida me soovime. Soovisime koos alustada ühist elu, nautida üksteise seltskonda ülejäänud elu. Koos lõime ühise kodu Tallinnasse, kuid elutee viis meid kodumalt ära Inglismaale. Ja seal elades täitus meie unistus ja meile sündis meie armas tütar Isabella. Carmen kirjutab, olles olnud koos nüüdseks pea 11 aastat, täitis Raul minu elu suurima unistuse ja palus mind endale naiseks. Küll mõned ikka oskavad kaua oodata. Ja on kannatlikud. Äkki üks kord. Elu on imeline. Kui sul on keegi, keda sa armastad, kes sinust hoolib ja kes on ühel hetkel valmis sinuga koos rändama kas või maailma teise otsa, kuhu tahes peaasjad koos, mis tahes oludesse, peaasjad koos. Ja kas pole see imeline, et keegi on valmis sind ära taluma, vaatamata sinu viguritele, sinu puudustele, teab ju. Ja ometi ta hoolib ja armastab. Ja ei saa ilma sinuta. Elu muutub imede ilmaks, kui keegi sind armastab ja sul on keegi, keda armastada, kellest sa hoolid. Ja sellele, kes armastab ja hoolib, on elu kui lõpmata imede ilm, kui aed, mida kaks aednikku on ühes koos rajanud, pidanud plaani, mõelnud.
Teate, ma tundsin kahte inimest, kes mulle ütlesid, õigem küll naine ütles, mees on meie aia puid täis istutanud, ta vist ei saanud aru, et nad kasvavad suureks, ta ei küsinud kunagi mu käest, mida võiks ja mida, ta ei pidanud kunagi plaani. Nüüd me siis elame seal aias, päikes seal ei paista. Kui sa armustad, siis sa küsid teise käest, nii päikese kui varju kohta, rajad koos teisega aeda, varjad koos teisega teda tuulistel, tormistel päevadel. Sa ei mõtle, et mina teenin raha ja tema hoolitsegu aia eest, vaid teisega koos ja tema arvestades. Ühel hetkel, kas sa küsid tema käest, äkki juhtub nii, näiteks 30 aasta pärast, et Raul küsib Karmeni käest, et ega sa ei ole kuskil käinud mingid lõikused või noh, nii nagu nad teevad tänapäeval. Ja Karmen raputab pead ja ütleb, et miks ma peaksin. Ja siis küsib Raul, et aga kuidas sa nii ilusaks oled jäänud? Aastad on lennanud. Vanus peaks ju mõjuma. Ja siis Karmen mõtleb veidi. Ja ütleb, ma arvan, et kui naine kogu elu on tunnud seda, et mees armastab teda. Ta võib küll olla karmikoeline see mees. Aga kui sa tunned, et ta armastab sind, siis sa vist jäädki ilusaks. Ja aastad ei loe. Kui sul on turvaline olla ta kõrval. Kui sa ei pea pidevalt mõtlema huvitav, kus ta küll on ja mida ta küll teeb. Vahetevahel ütlevad inimesed siin Eestimaal, et mehed pidid vajama tunnustust ja naised pidid vajama armastust. Mina ei tea, mis inimesed sellised on. Mina arvan küll, et mehed vajavad ka armastust. Ja mina arvan küll, et naised vajavad ka tunnustust. Mitte nii, et naine on terve päeva teinud midagi selleks, et võiks olla ilus ja imeline õhtu. Ja siis tuleb mees viienda korra peale, kutsumise peale ja kui sa talt siis lõpuks küsid, kuidas on, ütleb ta, et normaalne. Ja vaatab oma nutitelefonist jalgpalli edasi. Ma soovin teile, et teie jaoks ei oleks midagi normaalne. Midagi normaalne sellest, mida teine teeb, vaid et see oleks hea. Ja te tahaksite kogu oma elu anda teisele seda, mis on parim. Te olete avastanud nende pikkade aastate jooksul väga palju ilusat. Ma palusin, et te mulle saadaksite kaks kirja erinevatelt aadressidelt. Ma ei tea, te vist peaksite nüüd käest kinni hoidma, muidu võib mina tea, mis juhtuda. Raul, viis omadust, mis mulle Karmeni juures meeldib. Mulle meeldib tema tõelisus. Ta ei loo fassaadi ega näitemängu kellegi jaoks. Tema lojaalsus oma perele. Ma jumaldan seda, et pärast 3800 koos elatud päeva näitab ta mulle ikka iga päev, kuidas ta mind armastab. Ma hindan seda, et koos temaga olles suudan ma unustada oma argimured. Me saame koos nautida rahuliku pereõhkkonda, kus ollakse teineteisele toeks. Minu jaoks on väga oluline see, et pärast ka 10,5 aastat ta ikka naerab mu naljad üle, kuna enda arvates olen ma tõeline koomik. Ja siis tuli teine kiri. Miks mina, Karmen,
armastan oma Rauli. Eelkõige armastan ma Rauli tema südamlikkuse ja hingesoojuse pärast. Tema meeletu pühendumine meie tütrele Isabellale võib öelda, et ta on maailma parim isa. Tema meeletu pühendumine meie kodule ja perekonnale. Tema uskus mulle toeks olla ka väga rasketel hetkedel, kui ma ei tunnista, et ma vajan tema tuge. Aga ta saab sellest aru, et ma vajan. Tema sihikindlus ja tahe võimaldada Isabellale võimalikult ilus ja helge lapsepõlv, kus Isabella ei peaks muretsema millegi pärast. Pere ja kodusoojus on tema jaoks kõige olulisemad. Armsad Carmen ja Raul, uskuge, see ei ole veel kõik, mida te võite teineteises avastada. Teil on veel ees palju ilusat avastamist, kui te olete kannatlikud ja tähelepanelikud. Kui te 10 erineval moel igas päevas oskate teineteisele ütelda, kui väga te armastate teineteist. Ja kui te muud mood ei oska, siis vähemalt sõnadega. Ja veel. Täna ei küsita teilt siin altari ees, mida te siin praegu tunnete. See oleks üks rumal küsimus. Võib-olla tuleks üks vastus, et mul parem jalg natuke väriseb ja hoitav, kas tal taskurätka taskus on. Ma ei küsi, mida te tunnete praegu siin. Ma küsin, kas te tahate. Kas te tahate teineteist armastada ja austada elupäevade lõpuni? Jah, mitte ainult armastada, sest armastusega on nii, et vahetavahel võib see olla nii nagu Shakespeare. Nii sageli on armastuse kevad. Sarnane aprilli muutlikule ilmale. Kord üleni ta särab päikse säras. Siis kaob taas pilve taha varjule. Ta võib pilve taha varjule kaduda, aga kui austus jääb, siis tuleb armastus jälle tagasi, nii nagu päike on täna tagasi tulnud, kuigi vahepeal oli rikku. Ma tahan teile veel ühe asja kaasa anda. Siit natuke lõuna poole elavad inimesed, keda nimetatakse lätlasteks. Ei ütle maailma kohta, milles me elame, mitte maailm, vaid ütlevad passaule ja see tähendab nende keeles päikese alust. Nad elavad päikese aluses. Isegi siis, kui päikest ei ole paista, kui meie teda ei näe. Ma soovin teile, et te elaksite päikese aluses. On see Inglismaa või on see Eesti või mis tahes teine maailma punkt. Et te taipaksite, et armastus on teie jaoks alati olemas. Ja lõpuks, ühel päeval, see võib olla umbes nõnda 50 aasta pärast või Raul istub oma armastatud toolis, lehitseb albumeid. Emelik perekond, neil on veel albumid. Nad on ühel hetkel nad teinud, et oleks mida vaadata, muidu teised kõik ainult klõpsutavad, aga vaadata pole midagi. Ja Raul palub ühel hetkel, et Carmen tuleks ta juurde, sest tal on üks küsimus. Ta küsib. Tule vaata, kes see ime kaunis naine siin paljude piltide peal on. Miks ta siin on? Carmen tuleb, setib prille nina peal ja ütleb, et ega temagi kõik ei mäleta, kellega teie on kokku viinud ja kes piltidele on sattunud. Vaatab lähemalt ja ohkab ja ütleb, Raul, see olen ju minu. Ja siis ohkab Raul ja ütleb, aga siis on ju kõik hästi. Ja siis tegelikult ongi kõik hästi. Kui te olete teine kriise kõrval olnud kõiges, nii heas kui halvas, nii kergetel kui rasketel päevadel, nii siis kui Suurbritannia on Euroopa Liidus, kui siis kui teda seal pole, olgu see Suurbritannia, kus ta on, peasi et teine on su kõrval ja hoiab sind nii, et sa tunned, et sa oled tema jaoks. Kõige kallim siin selles maailmas. Aamen.
On aika kuulla tätä lipsumuusikkoa. Tõuseme, et kuulda Jumala sõna abielu ja armastuse kohta enne kui kuuleme abielu tõotust. Jeesus ütleb loomise algul tegi looja inimese meheks ja naiseks. Seepärast jätab mees oma isa ja ema, hoiab oma naise poole ja need kaks saavad üheks. Apostel ütleb alistuge üksteisele Kristuse kartuses. Mehed, armastage oma naisi ja ärge olge karmid nende vastu. Kes oma naist armastab, armastab ise ennast. Riietuge siis nagu Jumala valitud pühad ja armastatud südamliku kaastundega, lahkusega, alandlikkusega, tasadusega, pika meelega. Üksteist taludes ja üksteisele andestades, kui kellegi on teise vastu kaebust. Nii nagu on issand teile andeks on, nõnda tehke ka teie. Aga üle kõige selle olgu armastus, sest see on täiuslik side. Sest kui ma räägiksin inimeste ja inglite keeli, aga mul ei oleks armastust, oleksin ma kumisev vasknõu või kilav koljus. Kui mul oleks profeti anne ja ma teaksin kõiki saladusi ja tunnetaksin kõike, kui mul oleks selline usk, et ma võiksin mägesid teisale tõsta, aga mul ei oleks armastust, ei oleks minust ühtegi. Kui ma kogu oma vara ära jagaksin ja oma ihu põletada annaksin, aga mul ei oleks selle juures armastust, ei saavutaks ma midagi. Armastus on pika meelega. Armastus hellitab, ta ei ole kade. Armastus ei kelgi ega hoople. Ta ei käitu näotult, ta ei otsi oma kasu, ta ei ärritu. Ta ei jäta meelde halba, tal ei ole rõõmu ülekohtust, aga ta rõõmustab tõe üle. Ta lepib kõigega, usub kõike, loodab kõike, talub kõike. Armastus ei hääbu kunagi. Ent nüüd jääb usk, lootus, armastus, need kolm, aga suurim neist on armastus. Raul Lell. Jumala ees, kes kõike teab ja näeb ja nende tunnistajate juuresolekul küsin ma nüüd sinult. Kas sina tahad võtta Carmen Keelmanni oma kristlikuks abikaasaks? Kas sa tõotad teda muutumatu ja murdumatu truudusega armastada ja austada? Ühes temaga vastu võtta rõõmu ja risti õnne ja õnnetust? Ega taha teda iial maha jätta või endast lahutada? Kuni kõigeväeline Jumal teid lahutab ajaliku surma läbi, kui sa seda tahad, siis ütle selgelt ja kõigile kuuldavalt oma jah-sõnu. Jah.
Carmen Kelman. Jumala isk, kes kõike teab ja näeb ja nende tunnistajate juuresolekul küsima ka sinult, kas sa tahad võtta Raul Lille oma kristlikuks abikaasaks? Kas sa tõotad teda muutumatu ja murdumatu truudusega armastada ja austada? Ühes temaga vastu võtta rõõmu ja risti õnne ja õnnetust? Ega taha teda iial maha jätta või endast lahutada, kuni kõige väeline Jumal teid kord lahutab ajaliku surma läbi? Kui sinagi seda tahad, siis ütle kõigile kuuldavalt ja selgesti oma jah-sõna. Jah. Armsad keelmannid, mul on teile kurb uudis. Üks keelman on vähem. Head lilled, üks lill on rohkem. Aga mul on teile kõigil üks hea uudis. Üks unistus on täitunud. Nad on Eesti Vabariigi nimel abielus ja mõne hetke pärast ka laulatatud. Me jätkame laulatust. Issand Jumal, kes sa oled armastus. Pühitse sina need Carmen ja Raul Lille, sõrmused, kuldsed kinnised ringid, jäädav armastuse märgiks. Meenutagu need tänast tõotust ja lepingut. Armastada ja austada teine teist elupäevade otsani. Jeesuse Kristuse, meie Issande läbi. Aamen. Ma laulatan teie abielu. Kolmainu Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Armsad armastage üksteist. Me jääme lõpupalvele. Mille saame lõpetada ühes koos meie isa palve sõnadega, mis on ka laululehel kirjas. Taevane isa, me täname sind. Täname sind tänase päeva. Selle rõõmu ja selle lootuse eest. Me täname sind Carmeni ja Rauli eest. Selle armastuse eest, mida sa oled nende südametesse valanud. Nende 3800 päeva ja öö eest, mis on olnud nende jaoks selge tõestus sellest, et nad ei taha eraldi.
Nad tahavad koos minna elupäevade otsani. Vala nendesse armastust, mis ei väsi. Kingi neile tarkust, taiplikust. Oskust väljendada armastust nii, et teine seda mõistab. Kõnelda selles keeles, milles teine aru saab. Lauta mainistavad käed kõikide nende üle, kes on neile nende eluteel kinkinud armastust. Kes on nendest hoolinud. Nende elu kergemaks teinud. Andesta neile, kes on elu raskemaks teinud. Aga issand, me täname sinna, et me võime teada seda, et päike on olemas ka siis, kui parasjagu on pilvine. Et me oskame ka raskustes oodata, mil päike taas välja tuleb. Seepärast kingi sa kõigile täna lootust, ka neile, kes on kurvad, kes on väsinud, kellel ei ole lootust, et ehk ka nende elus võiks midagi sellist juhtuda. Issand, hoia ja varja meid ja vala meie südametesse armastust. Ja kuule meid, kui me palume sind sinu õpetatud sõnadega, meie isa, kes sa oled taevas. Pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lask oma pale paistuse peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sööle ja antku sulle oma rahu. Jumala isa ja poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Jääb laulda lõpulaul. Thank you.